Lungdam mahmah hi. Nidang in ah ko en in phatphat lak in zel in ah. Tung in ah hi hi le mah kimu kha, Topa geelna hi ci ziau ni maw, haksatna nopna zong kituak in ah. Tua teng khempeuh tungah Topa thunei ahihna pen kimu toto zel hi, ci hong gen masa ning e. Short sharing hi maw le. Short. Short ya, ai ke le, short ya. Kikal zong. Short pen. Lungdam mahmah in ah. Thupi sa i ngei hi dan in nei thei maw. Hi na, ei veng lam, ei veng lam cih dih mai lo hiam maw? Veng khat i hi lian lo in hang in ah. Ei veng lam in bangzah bang ki om diam bel thei kei mai ning in ah. Mun khop kipha hi cih nai hi maw? Lungdam huai mahmah in ah. I a vai gam a om zong kibang nai lo ko bang. Mite kal khat om ta in ah. Ei pau bekbek a kiza lai. Nuam mahmah e. Tua dan hi. Hong lut pah mai ning in ah, a tam cik a ciang maw. Thu um mite pen Khristian na kici hi maw maw? Ei zong kici lel. Ahi zong na tua kammal hong kipatna pen ei Khristian na kici hi masa lo in ah. Khristian lote in ah engkona simmawh kampau a na zat hi lai sang peuh. Khristiante, Khristiante cia a na ko bawlna uh kammal hi in ah. Kilawm bang kilawm zenzen tu na ding in ah. In ah a kammal zong a khiatna tuamtuam dan hong bawl un ah. Ahi zong na gen nop pen ahih leh pawm uh lai a na kona hang uh. Ci na gen ding hi lehang, Jesu Khrist nuntak bang a nungtate, Jesu Khrist tawh a kalsuan zia uh a kibangte, a gamtat zia uh amah bangbang a zuitote a cihna uh hi lo tak hi maw? Telsiam a nguah tua tan. Tua hi na Khristian a kicih ciang na Jesu Khrist note ci ziau den zong kikhia thei hi na. Tua bang ahi kawmkawm lai in ah, i tua bang hang a gen masa hiam i cih leh, Khristian hong kicihna le ei zong Khristian i kicih tawhna pen na khempeuh Jesu Khrist nuntakna a entonte hi ve lo. A gamtatna, a kalsuan zia na khempeuh tuni dongah amah nuntakna zong ei tia dingah example lo hi tawntung. Na khat peuhpeuh pen amah ki-enton to in a kizui to tawntung hi. Tua hi na Jesu Khrist a entonte hi leh amah bang thupi sa hiam cih zong theihhuai na hi tawntung zel maw. Tua thu tawh kisai ei ta zong in a, i gen lo tampi om ding, tuate a tom thei a gen sawm ka hi a. Jesu Khrist pen na khempeuh a enton hi leh aman bang thupi sa hiam i cih leh, Jesu Khrist leitungah a nuntak a kum thutuam hi leh a ministry, i Topa gam nasem a nungzuite tawh a vak kawikawi pen kum 3 khawng na la na kigen in a, tua hun sungah a thupisak mahmah pen bang hi hiam i cih leh, i Pasian ukna, Pasian kumpi gam ci hi maw, Kingdom of God. Tua pen a main theme na hi tawntung in a, a message masa penpen tua dan a public speaking, mihon lakah thugen masak penpen zong Kingdom of God, Pasian ki-ukna gam hong tung zo hi, hong tung ta hi, na mawhna uh kisik unla, hih lungdamna thutak na sang un, ci-a nungzuite na hilh, mipite kiangah thu na gen masa. Hih a first message bek hi lo in a, a message gen tam penpen zong hih Pasian kumpi gam hi na ci maw, Lai Siangtho maw. 100 vei sangah tamzaw hih thu na gengen mai. Na dangte zong bel a gen om in a, ahi zong hih pen thupi na sa mahmah in a, parables ci in a, gentehna ci ziau ni maw. Tua gentehna a na zat tangthu tomnote zong hih thu tawh kisai nginngen na hi in a, i ankamtang tawh gentehna zong Pasian kumpi gam. Tua ciangin a tahum le bang ai ta, tang maw. Tua gentehna zong Pasian kumpi gam gentehna. Tua ciangin a i go manpha zong bangin a na zong un a cih zong Pasian kumpi gam. Tua thu ngen genna na hi to in a, poimawh sa mahmah na gen tawntung. Na lamdang sem in a, na lamdang a sep ciangin a zong Pasian kumpi gam hong tung ta ahihna a kilakna hi ci-a na lamdang na bawl hi maw. Kisam sa mahmah hi Pasian kumpi gam pen. Tua ciang nungzuite kiangah thunget ding na hi in a, na gam hong tung hen, na gam hong piang hen, vantung bangin leitungah zong na deihna kicing ta hen ci-a. Tua Pasian kumpi gam mah na hilh to zel. Tua thu pen na gen tuantuan na om toto in a, i tua ciangin a vantungah a kahto den ciangin a zong tua thu mah na gen. A khahtoh dek ma, a sih khit ni thum khit ciang a tho kik in a leitung a ni 40 vak hi kici maw Lai Siangtho ah. Tua hun sungah zong hih Pasian kumpi gam thu na gen to zel. Na gengen mai tua thu bekbek a na focus kha dia kileh kilo. Tua hangin ah i lungdamna thu nangawn, Gospel of the Kingdom, ci a kigen ding maw. Poimawh sa lo mahmah Pasian kumpi gam. Tua hangin ah hih pen Jesu Khrist in ah thupi sa in ah na gengen hi ci maw. Tua hi leh Jesu Khrist i etton pa, na khempeuh ah amah nuntak zia, kalsuan zia, eite a dingin ah example hong na nusiat tawntung tuate enton a a nungta Khristian a kicite in ah hih kumpi gam a cihcih pen kisam penpen hi ci nai lo. Telsiam hang maw? A poimawh penpen hi leitung a dingin ah ci phawksak. Thu le la tampi tak piang in ah tu lai in ah i siapate innkuan bang in khang pan hong tai khia. Ya, ka muhte maw, amau zong hi, a dang zong i om hiang e. Gal le sa hang a kihem kia in ah ki om thei lo lo e ci hi lam kitung. I tua pen gal le sa hang zong hi na, tua hang teng tawh separate administration ci na kiko e kek. Lamzui khai om hi ahi la. Bang ei ta Jantar Mantar ci hiam e. Tua mun khong a kiko ziahziah mai maw, ei pawl zong hi kha mahmah ding. Tua pen leitung a separate administration a kingen hi na. Kumpi gam. Ko le ko kivaihawm ding, tua bangin a ko le ko, tu le la khat peuhpeuh, ko le ko in a ka kiam tek ding uh kisam hi. Amau tawh om khawm thei nawn lo hi uh ci a leitung a kingen hi maw. Tua pen la, lamet pai kha lo maw. I movement uh, i movement uh ci ni maw, i a dan in ah, i lam ah i om maw kei kal zong in ah. I movement uh lamet nai i nei uh hiam ci, kidong mawkmawk ding hi ve hang. Bangzah in ah, kingah mahmah in teh a ci ding hi om ding maw. Kei bang om dong hi leu cin, lamet zo khol lo. I nget pen a kingah deuh aw ciang lungmuan lung khamuai khat a kiom. Ngah mah lakah ei sung khong kitawm masa deuh kilawm khong a om maw, lung khong bang lamkak ah ko hong pai ma deuh ding hi, kal khat kal nih khong. Buai gawp in ah, kilai gawp, kideng gawp, i gawp hel, gawp hel hi maw, i ci ciat. Tua khong tawh kikap, airgun khong zong kizang in ah kidelh gawp, kisat gawp, zato in ah tung khong om in ah tua dan khong, thu le la tampi tak na piang. A si khong zong na om nai maw. Tua hangin a nitak khempeuh curfew om in ah, kei bang kong pai ma kuan ka hun zat ding tampi tak zong zang kha lo, piangpiang na om thei lo. Ci dan khong hi na, lametna neu a neu hi maw, separate administration. Tu laitak a buaina dang pawlkhat tu tena zong, ya, Pa Kamte tawh gen ing la, Liang Mei na hi maw. Amau tawh, i sanggamte, okay, na buai gawp nawn uh ci khawng kiza hi. Lungkhamhuai mahmah i dinmun, leitung vai-ah lungkiathuai mahmah, na tawm mahmah, lungkiatna ding ngen ngen. Kawlgam ah, kampau a kitheite mah, a Zomi sung ci ziau ni. Group tuamtuam hi kei, kituak kei lo. Group tuamtuam nei, inn veng zong a lungsim uh kibang lo, a group uh kibang lo. Tua hanga i mi sate mah zong Malaysia khawng a omte, pau la kibang mi gam va beng in ah, va kilai gawp cih khawng tam a tam hi khawng na na muh zel uh le Facebook khawng ah maw. Ei pau mah kiza kongkong in ah, pap dan deuh khawng ah kilai dupdup, a honhon khawng ah kiko zaizai in ah, i ngaihsut le bang zum huai zazen. Cih dan pen khawng ah lametna tawm a tawm hi maw leitung vai ah maw. Tua hi na tuni tak a i gen nop pen hih bang teng niainuai kawmkal ah a lamet huai lo, lungkiatna ding ngen ngen leitung ah Pasian kumpi gam Jesu in hizah a awlmawh pen tua lam focus huai hi a ci nuam hi ve hang maw. Ni, telsiam hang maw i gen hang. Hih leitung ah i nek kitak a kisamte bel i zon ding mah hi, i sep ngei i sem mah ni. Tuate tungah Jesu in kisam a sak penpen le message zong ahi tawntung. Tu le la khat a sep nak le a gen tawntung pen Pasian kumpi gam gen ahih leh en zong tua mah i zon masak penpen ding hi lo hiam ci maw. Lai Siangtho Matthai a lian 6 a neu 33na ah, Matthai a lian 6 a neu 33na ah, thudang khempeuh sangin Pasian upna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsun masa zo un. Tua hi leh hih na kisapna dangte khempeuh zong hong pia thuah veve, hong pia thuah veve ding hi. Thudang khempeuh sangin Pasian upna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsun masa zo un. Seek ye first the kingdom of God. Tua pen na zong masa penpen un ci hi maw. Na dang khempeuh sangin tua mah focus zaw ta ni. Leitung na tuamtuamte i zon leh lungkiat nading tam lo ding. A tawp ciangah zong ei le ei kingaihsiat thei hi maw, depression in cih khawng zong Tua dan a leitung na bekbek i ngaihsut ciangin ah piang thei zaw ahih manin ah Topa in ah hong sawl a gen tawntung kisam a sak masak penpen ama kumpi gam tua pen zong masak in nei ta ni. Tua lam mah pi bawl ni ci-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih leh hih kumpi gam a cih bang dan hiam? A tom in a gen lai ni maw. Sawt nai lo ciangin ah. You know, India ki-om in ah democracy hi in ah. I democracy ahih manin ah i Pasian kumpi gam pen kitelkhial dekdek zel in ah. Kitelkhial loh ding lah om deihhuai zel ahih ciangin ah tua zong themkhat gen ni hang in ah. Ei democracy ahih leh mipi thuneihna hi in ah, mipi in i makai ding khawng kitel khawm in ah. Representative kinei in ah tuate in kumpi hong form un ahih dan a function hi pua. Kei sa zong a thei zong en kihi ding maw. I khangnote zong a pil a siam vive ciangin ah tua lam sau gen kei ni. Democracy bel mipi thuneihna hi. Ahi zong i thuneihna zong a hun ciang khat bel om maw. Ut dandan a mipi thuneihna hi bel cia exercise gawp thei hi tuan lo. Tua pen bel thu tuam in koih hi ta lehang. I Pasian kumpi gam i gen ciangin ah tua dan hi lo in ah theocracy kici in ah dictatorship i cih dan tawh kinai mahmah. A uk khat om in ah tua pan a ut dandan hi mai. Kumpi thuneihna cihna hi ta ve maw. Kumpipa pen Topa Jesu Khrist hi in ah aman i thu khat peuhpeuh amah deihna banga piang. Hun khat lai in ah kumpite in ah vaihawm in ah hih hun lai in ah ci zong ni maw, Lai Siangtho tawh kituak in ah David te ahih kei leh Solomon te ahih kei leh Saul te amau hun lai khawng a tuamtuamte kumpi a na lelh lai un ah kumpite a muh ding bek uh zong phalna a ngah kei uh leh a va lum mawk uh leh kithat thei hi maw. Esther tangthu hong gen dih ni, ka gen tawh bong tam na hi. Esther tangthu ah kumpinu Esther in bang hanga a pasal kumpipa a muh ding bang hanga hi thei lo hiam? Thungetna a mipite kiangah ni thum antang thungetna na nei un. Tua ciang ken zong kumpipa va mu ding hi ci hiam i cih leh kumpipa mu ding a va lut ciang kumpipa phalna mu lo a, a va lut ciangin a phalna ahih kei leh theihpihna a khut a na lap toh kei leh tua nu hiam a va mu peuhpeuh pen kithat lum ding hi ci maw. Khauh pai mahmah. Tua man kumpite thuneihna lian lua. Nungta ding a cihte nungta, kipen that vo a cih leh bei ziauziau maw. Tua dan in man in ah i khauh pai mahmah hi ci ni. In ah en tua hi a kumpi gam i gen zong tua dan hi in ah Topa in hi a cihte hi mai, hi lo a cihte hi lo. Tua ahih manin ah tua sungah lutna hi mawk in ah na ho cik hi tuan sam lo maw. Ut dandan a om kawm tawh Pasian kumpi gam sungah nuntak cih pen hong piang thei lo. Bang hang hiam cih leh i tangthu a na om in ah i Lai Siangtho mah Jesu Khrist in ah hih ciang a gen hi maw. Luka lian 9 neu 62na ah bawnglo khawhna len kawmin a nunglam a en mi Pasian ukna tawh kituak lo hi maw. A mailam la sai, a nunglam la sai thu le la, a lang ni a sai tua cihna bia tua pen a genna leitung vai a zong ut dandan a kibawl, ut dandan a gamta ahi zongin ah Pasian thu a um dandan a om veve cihte pen piang lo. Tua dan pen piang thei lo. Tua ciangin ah mihaupa, naupang no mihaupa, tua kiangah Jesu Khrist in bang gen hiam cih leh na neih khempeuh zuak inla tua pen mizawngte huhna in zang inla tua ciang kei nung hong zui in ci pan hi maw. Khauh pai mahmah. Tua hi in ah hih pen total surrender ci ziau ni maw e. Nge ma pau zak pahpah ni kitel siam zoi ciang ah i vekpi a ki-apkhiatna hi. Tua vekpi a ki-apkhiatna hi cih ciang a haksa lo kei in ah Pasian ukna sungah kilut zo lo hi cih lam hi lo. Topa aw, kei nuntakna pen nangmah deihna bang hi zaw hen. Nangmah deihna bangin hong zang in, na minthan nadingin hong zang in ci-a kipiakkhiatna. Ut bangbang a gamta zel in a Topa maipha zang zel cihte hi lo. Tua ki-apkhiatna ahih manin ah a baih het lo a bauh hangin ah a baihpi khat zong hi veve hi. Va ki-ap in va hukkum leng bel a nuam mahmah na om maw. Mi tampi takte nungzui in ah kisik kei cih om nai lo ahih ciangin ah tua bang haksatna om kei. Ahi zong ka nop taktak pen ahih leh hih kumpi gam sungah lut ding i kisak laitakin ah ei deihna bang tawh kilut thei tuan sam lo in ah i Topa mai-ah ki-apkhiatna, surrender pen hong kisam mahmah in ah tua ciangin ah tua kumpi gam sungah a kithawl pan hi maw. Maw, tua ahih manin ah Topa deihna pen zon ding Jesu Khrist in phamawh sa hi leh en zong tua pen kisam masak pen le a leitung nuntakna ah na tuamtuamte zong kisam mah hi. Tuate pen a first hi lo ahi. Kisam hi, ahi zong a first hi lo hi. A first pen Topa deihna, amah ukna nuai-a kalsuan ding pen a khatna ahih manin tua pen zon bel in nei ni. Tua dingin a gupkhiatna ngah nai lo hi leh i nuntakna Topa kiangah piakkhiat ziau ding maw. Hong Topa aw, ka nuntakna nangmah deihna bang hi sa ta hen. Kei deihna banga kalsuan nawn lo ding, nang a ding hi ta, na minthanna ding nong zang in. Cih lama i kalsuan ding pen kisam mahmah ta. Tuhun pen hoih nawn lo leitung. Kum masa khawng pan, amah pek khawng panin a kah le sa la hong om Lai Siangtho a mun bel sim nawn kei ning in ah. Hun nunung ciangin hih bangte piang ding hi. Kial om ding hi. Zinling om ding hi. Gal thuthang za ding na hi uh hi. Puknatna piang ding hi a cihte pen khat khat a tung hi lel hi maw. Sawt nai lo, COVID-19 kum nih khawng hong nawk to in ah nawngkai mahmah. Sawt lo a, Russia, Ukraine buai to ngekngek, nunglam sawt lo a, Israel gam khawng a Hamas te tawh buai to ngekngek, tuni dong bei taktak thei lo. Buai. Kawlgam zong buai den, a kumpi tawh, a mipi tawh, a mipite sung mah zong a gam le leitang a thunei ding kituh, ei lam zau bang kuan uk zaw ding, kuan thu nei ding, a area kituh hi mai. Tua ciangin a nung deuh a zinling zong a tul a tul a si hi bang maw, Kawlgam bang zong. Ahi lian bel hong en kik kei ing in ah, a tul a sim tham si uh hi. Tuate khempeuh zong a piang lailai ding hi mawk hi maw. Leitung vai a bel lungkiat nading tam lua hi. Pasian ukna sungah lut ding pen masa zawsak lua ta ni maw. Tua dingin a nakpi takin hanciam ni. A omsate zong tua mah lenkip ni. Topa tawh kizopna kankan ah a manpha zaw ding hi leitungah om lo hi cih tuni tak a i kithapiakna hi maw. Tua bang a zui zo ding, a zong zo dingin a mimal kim Topa'n thupha pia hen la. A ngahsate zong citak tak amah sungah i nuntak kalsuan ding ahi. Lungkiat nading zong om phial le zong lungkia lo ding, mainawt ding hi hang. Tua in ah man hong nei penpen ding hi maw, nung ciangin ah. Tua man tuni in ah tua Topa kumpi gam Jesu Khrist in a kisap a sak penpen, a awlmawh penpen le a pulak tam penpen tua amah ukna sungah lutna ahih manin ah eite zong tua mah i bawl ding hi hang ci-in a tha kipia hi hang. I telsiam ding a mimal kim Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Ka peitan zo ding ei.